Hasini rohani tuhatta Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani Jehovah di bata amai dohot persauran itu di purbadia ma madongani dohot mamasu-masu amu saluna. Amen. Saunari nang renukonota atan itu hatta siapu da saya ayat 20 sia 1:37 Ima epistel tu tanggal 12 September tahun 2021 na jut di jabi tahun dia ka pertanyaan di jebu ala tong donuang online manang daring tauji mama makki jamita na jepekon lau patugu kapor siauta adorakso masuk kita manaringoti hatan itu hatta martangiang mahita ali Tuhan Jehovah di bata manami leo mapudemi di hame marhiti habisukon nasya koi asanggi lamalo hame mangalugaho ngolu nami manghutok kodo mangului hatam asi marohamu kapikiran nami dinalao manakasi doho mangarimangi ahadi doko marhiti hatam na naik sahat tuhami marhiti Yesus Kristus tangi hojalului mahami. Amen. Hatan itu hatta si pahusoron nero hatta dienet sian puda saya ayat 20 sia 1:37 songonom madirok di bagasan ala naung hinagigi hon nasida perminotoan jaladang dipilit biar mida Jehovah jaladang diodoi panuturiokku jaladang dipekon sadok picak-picakku jadi ikop panganon nasida perbuini dalam nasida jala habutok konon na sakap-sakap ni rohana sendiri ai panudalion ni halak naoto laos mabudu ibana jala hapedemon ni halak nabodo laos mangago nasida alai manangise na tumangihonao marsonak-sonang maibana maringanan jala sonang rohana maradupun hagudurud dohot jea itu saat nahamuna nahinaholongan di bagasan kuaran itu hatta martua mamanangise na tumangihon mangauhon makanguluhon hatan itu hatta. Amen. Marmula do papunguarta marbocir do lausega marmula do natinoppa suredo pai mauzungna Jehovah do mulani ngolutta dileod do tuhita poda asama ngolu manusia pistar bisuk jalamar roha tapahusor mana perjulu sian turpukon di bagasar rata ahadona perjulu di toppa Jehovah asa tung ture jalatung matsai renggan saluhutna natinoppana alusna dang disada musa sada et sada alai di poda welu ayat 22 1:20 do didok disi Jehovah do napuna au dimula di dalan nasahali jumolo siat jadi-jadianna di Nairobi siam mula-mula sahali au dimiahi manang dipuka di topa jumolo sian mula ni tanoon tumakas ma jahamu diterjemah baru bahasa Indonesia do di hata Heber na perjulu di topa Jehovah i guarna hokma di hata batak habisukon manang hapistaran di bagasan habisukonima di hakam sudeon hapistaran perbinotoan hamalon hapatason habistokon hapadeon hokma omma dipakai Jehovah gabe pedoman
sakap sipai huti hutonon na lau manoppa langit do tano do nasa narong cahamuma di poda welu ayat 24 do namangi huti asa tung macai ringgan saluhutna sianita boto ia tu hatta nasun pistar nasun bisuki olo mappedumani hokma habisukon natinoppanai balab zolma manianate haru Tuhan dulu lam zolma ma ikopatu dulu di bagasan hokmai gok habistaran gok pangajaran parbinotoan habis tokon hapatason aka ilmu elmo teknik dohot nasa nadidok zolma nuaeng hapistaran ni artificial intelligence inteligensia buatan rikot di rohani Jehovah jolmaidang mago-mago mao to manang minus ia tukpe madebu jolmai tu dosa alai ikom ma jolmai malo-malo marbisuk manang plus asa tung boy deng gasi tutu ngolu di jolmai di portibi na mangilason. Napadua hon hamunay nang dot tamunamang. Didok di buku na badiyay. Dimulanay nung ngarong hatay. Jala saor tu debatado hatay. Jala debatado hatay. Dungi gabe jolma manang gabe daging mahatay. Jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jaha Yohanes 1 ayat 2 ayat 14. Yesus do hatai na gabe jolma. Di bagasan hatai do habisukon manang hokmai. Jala Yesus sendiri do hatai na marisi habisukon manang hokmai. Manangaha narikot boton ni jolma adong do di Yesus. Dapot ni jolmaido molo malo manulikit manang meneliti na niluluan ni di Yesus. Manangihot dalam mangului jauh-jauh ni habisukoni sarupa doi tu manangihot doh mangului jauh-jauh ni Tuhan Yesus Kristus. Poda ni Tuhan Yesus napasahaton habisukon do iman na dipodahot di padan narobi dohop padan baru. Jadi unang marna bosak kita turus madzahay buku na badiyay laos papitos satu akali munay baru sinuaing napatuluho na munay nang dotamang jauh-jauh do habisukon manak hapistarani siyan na julu songonido nang satu nuaing asa ditangihon diului jala dapot ni jolmai bana di poda sada 21-21 di Papua ia habisukoni jauh-jauh di alaman di balian di harbangan di pertupuran ni hari buron jadi aku ngopak di Papua nganan ni habisukoni jauh-jauh lapatanna disude ingana di dia adong jolma manang jolma mamulus jauh-jauh do ibana godang jala bidang situturo na hinakam ni opat ingaran na nidok na di buku podon molo didok di balian jauh-jauh hokmai di hakamido sude ingaran na di luar ni huta di dia adong jolma karejo manang mangulon manang mangulau-lau adong may di pertukuan, di hauma, di porlak, di pertiga-tigaan, di pasar, di onan, di anak karijo, di kator, di topi pante, di harangan, di laut, di hajak gajang, dohot di nganan lan nasing. Di jauhon hokmai, di gano pinganani asa olo jolmai manabay hapistaran hamalon skill, dohot habisukon na lau mangula ulon na dohot hadeng gadon ni ulon ni jolmai di baliani. Jauh-jauh do habisukoni di alaman.
Ima di sude, jolo ni jabu ni zolma narong di pertibion. Di jolo ni hotel, di jolo ni istana, di jolo ni perkantoran, di ngana parkir ni mobil, parkir ni motor, kereta, di stasiun, di parkir ni kapal laut, manang labuan, di parkir ni kapal terbang, manang lapangan terbang, di perbola, di stadion, di asing nama rumang alaman, inganan na lapang di dia boy jol magudang merpungu, meria, markobur, manak pasada tahi. Jauh-jauh habis sukoni di Harbangan di huta manak kota, di ganup portal di kota di kobun, di ganup dalam masuk tu pertukuan, di Jabu, di Sopo, di Harbangan istana, di handphone, dalam masuk berita do perbinotoan do handphone ini, di televisi, di akka satelit, di akka Harbangan, di akka pengalaman ilmu, skill, manak habuyun, misalnya di persekolahan SD satu perguruan tinggi, di akka laboratorium, di akka pusat industri, si pauli ula-ula na sederhana do na super canggih. Di bagasa buku pe nang penerbit buku manak koran ay Harbangan doi dalam maboto si boton termasuk go di gereja di ngana pertanyaan di bank alana Harbangan lawan jalo hebeng do bangi soni nang di perbedan manak kuburan gerbang laut surga doi kuburan ni do di nganan lan asing. Jadi bacai godang nah hinak kama. Di johun habis sukoni asa ikom marsiajar tolmai lau mabain lam maju perbinotoan lam canggih aka teknik udenggat do pihak kaparhoas na dipakai ni jolma disi burju jala malo pistar jolma na mamolus dong mamake Harbangan itu juluan nyari. Jauh-jauh do habis sukoni di pertupuran di hari buron, manang di pusat-pusat hiburan. Ibaratnya di stadion, di panggung-panggung kesenian, orkestra, di Taman Mini Indonesia Indah, di dunia fantasi, di pantai Ancol, di pantai Pasir Putih, di nganan waterbom, di akka bioskop, di akka kafe, di ganu perpestaan, sopo manang wisma, di nganan pariwisata, do di lan na asing dope. Di jauhon di sia sapistar dalam malojol mai marlas niroha, unang adok sibot ciri ni arsak niroha, unang adong di si mangulahon pangalahon na sugabiak, manangulahon narwa. Napapaton, takas do di Papua di buku nabadai akan di jauhon habis sukoni, na jolo, nang di suara di Tuhan Yesus Kristus. Di podan itulu ayat 5:1 sia di jauhon. Marhapo satu Jehovah mahosian nasaroham. Jalaunak marpangusadea ko tu pikiranmu sendiri. Saya ibana mata ada di nasa dalammu. Asa ibana patigor ke dalammu. Urang tung nabi sukho di bat bagaroham. Habiari ma Jehovah jala paholang diripsian hazahaton. Ima gabi haisaron di dagingmu. Jala haneangon ni huli-hulim. Pasangap ma Jehovah marhiti hamoraumu, doh marhiti siapa tumonan ni sadok pangomonganmu. Di poda sada ya pitu di dok biar mida Jehovah do permulaan di perbinotoan. Ala yang ko halak naoto manuisi habis tar do pengajaran. Jala dia ya ualu saya tangi hombali anaha pengajaran nyamangmu. Jala unak tulakon poda ni nangmu. Di podo patay sada di juhon, say tangi hombaha, hamu aliakaraha, pangajaran ni sada ama, jala rikoti hamuma, gumuruhon pangatusion. Jala di poda tulu at sapul sada di dok. Alianaha sayunak tuison pangajaran ni Jehovah, jala unang hagitikon pisak-pisang na. Diturpukta di poda sada tulu di dok. Alay manangise na tumangiho nau, marsonak-sonang maibana maringanan, jala sonang rohana baradupun hagudurun, doho jea. Tajahay mabuku po den dari Salomoi,
Jauh-jauh ni habisukon manang hokmai. Diratai Tuhan Yesus Kristus do jauh-jauh ibu se. Tina didokna Roma hamu akan naluja jalana sorat. Asa upasonak kamu. Jakkon hamu maaugaku. Merguru mahamu tuau. Ay nalabok duau jalana sirek marroha. Asa daputan hasonangat to dimuna. Ay labok duau gakku. Jalan yang dona hupa persaton ninna Tuhan Yesus di surat di Matius 10 ayat 21. Jauh-jauh ni Tuhan Yesus mandok merguru mahamu tuau. Di parade tu hatta do diganup ingana do ulaon narong di portibion inganata merguru. Laos perkari juata inganata perguruan mai di hita tonga salam dumenggang guluta. Olo mahita gawe sisianna perguru tu ibana. Molo lam berguru hita dia kaulote lam maju ma totuk lam mamora do hita banonding. Jadi unang isia-siahon, unang ibay magupu tikin ay leon diri bata asa berguru. Takola di persekolah perguruan. Palimau ba abu namang do tamu nenang. Macai gorang do hautungan manang leba pangomoan ni jolma naulu merguru tu Tuhan Yesus nagok habis sukoni naulu manangihot dohot mangului jauh-jauh Tuhan Yesus napuna habis sukoni dakolan ilmu agama nabui persiajaran sien habis sukoni Yesus alai tuk sudir ragam ni ilmu sains teknik filsafat budaya para deton pangalahon ature dohot para binotoan ahapi na marguna tu hajol maun boy do persiajaran sien habisukon ni Yesus termasuk ilmu mangalo hajahaton do tak keperjahat ilmu kriminologi maksudna boy do persiajaran sien Yesus alaikum malomat tong ganuk jolmai manulikiti maneliti mabuat madapot padomu-domuhon akka ilmu nau ngadongi asa sampai dapot ilmu sains teknik filsafat budaya paradatun poda tu pangalahon nadumenggan do pesian akka nau ngadongi ido di persita Jahoba na marsuru hatana bain pabudaya itu selalu jolma naulu manangihon labatan nama bain habis sukuni gabe ilmu terapan dakkola teori hautungan na boy dapot ni jolma na manangihon habis sukuni didok marsonak-sonang habis sukun marsonak-sonang maibana maringanan terjemah di bahasa Indonesia di balai tinggal dengan aman hata hebirna iskan betah sian hata heberido hata Indonesia betah sian hata hebir Batak dotong marharoroan goar Batak jadi sian goarnai halak Batakima akajol manaung marsonak-sonang maringana di humaliang tau tuba hata tuba ima bentuk feminin ni hata hebir top nagabi tuba mulo burua mangguari tau nama cai bagak macayuli indah cantik aek nape tapian nauli gawe margor tapanuli dilihat Jahoba do tau tu bayi ima sada tau nama cayuli nagabe inganan ninasa naboy mabadenggan nguluni jolma jala olo betah maringanan di humaliangna ido bataki ay holat sira do najolo namol dabo dituba ay kon haliot siya turun ni tano abi boydo ditonu kalak Batak dekirade pinaha perade nabuy siato nasado ngalangon misalnya baby rusa lubu horbo peleduk kuda do akan asing jadi akka halak Batak ikut do kajolma naulu manangihon mangului hatan di Tuhan Yesus Kristus asa anggiat lam betah marsonak-sonang nasida di Tano Batak singkatan Tano Tuba kan bolo didok marsonak-sonang manang aman betah marlapatan doi sude narikot
adong rade jala boy dapot. Sude darikot tungolu na super modern, super canggih pe boy dapot sian habisukon na pinarade ni Jehovah. Na peting sonari olo jolmai madapot ilmu, elmo, habistaran, parbinotoan, habisukoni. Sonang marlapatan do idang beadong disi na jahat do nama jahati. Haru akka binatak panoro manang binatang bues na dong disi dangulo be mangalang jolma. Ay nung ngamu be situasi singar majapal do lubu dar marmem do uluk sonduk manang uluk tulung api. Hasonangani tadi desian naso adong be di nganani nabuy mabain gugudurut jolma. Dangarong be na mabay jea tu jolmai. Ay nunga tung pistar jolmai mangatasi akasi bay jea manang hamamago tu jolma. Jadi dang masa besong nabina ni uluk tu si hawa di porla edini. Misalna alanong malo jolmai paulihom mobil jala disupiri alat namarisi artificial intelligence doho paulio kabal terbang na sopola bebar pilot ala kapalinu ngamarisi artificial intelligence dang masa be mobil na mangarlanggar manang madaw tu lobang dang madaw be kapal terbang siang gidak tuturu na boy mabay jolma mate. Jadi dang adong be gugudurut jolma mar mobil manang mar kapal terbang nak peso mar supir manang mar pilot. Bul suwedo benak bay parsiajari betong. Ang gue Tuhan Yesus pelajari tu si. Ala ni hapistaran na dapot ni jolma sian habisukoni gawe burju masude jolma. Akka binatak pe burju jala sibolisi pe dang say manggugay jolma ibe. Nak pe so gawe sibolis na burju bana. Ala ni dang adong be jea tagamun ni jolmai masa tungguluna sida. Tiboto hamu ora ala ni nasai ilmu do hapistaran ni sibolis do dipasang jolmai ubay saya dong na marporangi ubay marluba jolmai mabay senjata nuklir senjata pangarasip gabe masih bunuan jolmai aladak sarupa kamana gabe masih takkoan margabusi dot say martahi narwa bayanonna tuhal alanda marguru tu sibulis do jolma bandaulu songone anggo marguru Tuhan Yesus dangolo jolma songone. Jadi sotu ngolo ita marguru tu sibulis ala ita aru mahabisukon nasihat Tuhani mulo so gratis do pe pendidikan di negara on iko barani do hita manggarari akka guru na burju mangajari akka anakon asa gabe jolma na hasea na marsonak-sonang sugut akka anak kotai. Ay tadok go anak kokido hamorao dia. Permulaan ni habistara nodo tuhori habistara ni jala tuhor hosaddo nani omom tumuhor pangatusion. Songoni do dia di puda bataya pitu. Napa onopon hamunanay na ulongan. Dipasingot habisukonido nang jolma sinuay ngasa perjolo jolma naoto dangbe say makkaholongi hauton alai kom masihol mendapat habistaran unang be jolmai naoto sohajaran nabadua ho jolma na say girgir mangicak unang be say mangicaki ay pangicaki ma jolma na say humato matana mamiring narwa jala nadenggap petok say dibering roa ikut dua pangicaki madiri na gabe jolma na jujur mamutin na binerengna asa boy songoni ikut digohi hapistaran na sian habisukoni do jolmai batuduhon asa akka jolma na buru dangbe makkagigiho perbinotoan alai ikut makkalomohon gok didiri na perbinotoan marmuruk do Jehovah Yesus Kristus to di purbadia tuhatta da sasadai molo adong jolma naso tarpicang molo saya adong jolmai na say majua mapersiajari na ringgan molo adong jolmai na say magkaisot tangan ni Jehovah na say tidik law mangaleo pasu-pasuna molo adong jolmai na mabolokon panuturiot siya Jehovah
marpiar do muruk ni Jehovah mula do Kristen na songoni pangalahona. Alai tung di atas Jehovah do parpiar ni muruk na uban nadak pitor dirasi po nakajolma nasohapudean nai. Tidak ditrupukon di parkeleke di jala dielesi Jehovah do pe akanauto nabu do pangicaki nasohajaran nasodu mergur tu habisukon ni Jehovah. Marpai mai bana di hamubaon ni pangalahon ni jolma nauto nabu do natakangi. Alai mulo tong do dang paduli manang lebtakang jolmai lemaningkat do muruk ni Jehovah. Gabe di pasobu Jehovah ma jolmai mulo masa hama mango. Mulo masa akan ajorbut, hagugutan, hasosakan. Mulo dang diperduliho Jehovah jolmai dakat cita Jehovah, senyum-senyum bo. Alai mulo dang diperduliho Jehovah be jolmai ina mangulu na humacit. Ay masa ma akan saling majahati, masa na masibunuan, masa na masirapokan, masa na masihinaan, masih pitnahan, masa akan permusuhan. Gabi suarong behasonangat di jolmai. Tabahatsi mai ala dangulu be Jehovah mangadusia katangyang ni nasohapudeani. Tung dilulu yak kasitakang oppe Jehovah dang dapok nabe buasa. Ala nunga magigi Jehovah marnida nasida. Gabi dihukupi Jehovah buhina maredupun nasida. Ngerido memang pangotak manang akibat ni nasaitakang jolma. Dangolo mapersiadari habisukon na Jehovah. Hatsit pangotak na tuak kajolma naso tarpicang mangulahon na sala. Naso dipekot jojo ni Jehovah Yesus Kristus. Lapatan na naso dipekot ni man naso diperdulihon. Jadi keperdulihon do. Sedangkan jolma majohita taperdulihon. Apalagi ma Tuhan. Napapi Tuhan. Adong do nasing siayon ni jok kajol manasay mago-mago mauto manang MM negatif na magkagigihon na denggan natakang say majua puda naso tarpicang udang kepesiayon na didok oma didok diturpukon perjolo panganon nasida ma perbueni na niula nasidai perbueni dalan nasidai habutok konon nasida sakap-sakap ni rohan nasidai amai datung natabo ala itu kapersukon do misalna danak nasai di pasobu-sobu bar narkoba gabe saduma duk sadu tu narkoba sai mangidoi uang matu natorasna sadong manuor ganja manang narkoba bolo so dileon natorasna wangi dibel-beli manatorasna jaladong nasape mabunu natorasna masuk penjara saliling mangulu anak kodai molo so ditembak mati. Jadi dipakat jali dihabutok koma perbuini ulon nih. Tudusan nasing dak danak nasai di pasobu natoras na merhapi sian mulai met saya tangis mai molo so diisi paket na. Jala di HP nai saya ditotoni makan nasugabiak. Film permainanon, film pembunuhan. Dang diului bepuda ni amana asa dipakai HP manabba perbinotoan na nadenggan asa marsiajar daring manang online ibana. Ujungna holan akka halwakom magok di utok-utok ni anak konai. Saduma pangotakna dang lulus besi sekolahna anak konai. Dang diboto mula-ulaon. Holan na pahabis-habis semadiula. Jala holan nama marhaleti manegai boru ni halak. Gabi tu penjara mai bana. Keluar siap penjara gabi si sapu dalam manang kaisai si sampah asarok tu bebena dapok nasihat sampai. Butong ma ibana alani. Alai dunga gabi tihas ibana di tonga-tonga ni hazol maun. Boto hamu do mulo sappe sedu sedek tu happy murup pe mana saya tong buti bebene saya buti manang dia pe bana saya tok saya kira na babuka happy tangan na gawe kira ritik suri jadi atur hamu dan naki unang gawe tu happy merguru tu jaho bajo parjolo merguru dukon ni dipakai majaho happy lau mengguruhon hatani Tuhan do lomore ilmu nasihat Tuhan. Si ayon na paduahon di dok
Ala saya ditunda di nauto itu habis taran mana kabi sukoni gabe gojab tu pergadi sama nautoi. Laos di pamate jol mana juga nasing ma nautoi. Toho mana ni dok ni bataki ijuk di para-para hotang di perlebihan nabisuk na punahata nauto tu pergadisan. Dang be nauto dapota pangodian. Ailuja nabisuki mangodihon nauto ala somar lapata do dihonoton. Hima upa ni hatak kangon nasay manudalhon hapistaran habisukon na siya Jehovah. Aba tuduhon siayon ni akana pidim ala say pidim rohani nabudu dangulo sigap marsiadar pasisi amagoan gabe parjulu mana pidimi diagwa ka jolma parjahat jolma na pidimi ma jolma nasosigop manak cermat mamering naungarong jolma di nahumaliang na nasay martay na jahat naungarong teroris tetanggana na mga sapudang law mga rasip akan na sapaham sa hugamulo ibana dang di parwahon ni mana pedim dung boy bergerak si tahida jahati gawe na pedimido parjolo ditalik dibunuh hima upani na pedim jadi unak pedim ikko parwahono do ati aha na masa dinahumaliang dungi di persiajari ma bohalau paitop hajahaton nazida termasuk ma diskusi turongan na tu pamareta songo dia mengatasi akka jolma na say tahi marjahat dongan na jolma jala ala ni puda ni na agamana manang ala na say makapirho dongan na jolma manang ala ni na naik pajongjok kilapa manang ala ni na naik materror jolma na asing Kebolang ko matata mamiring sudi unak pirim lapatan na lalap lalay mau to ibani pudi hamu namang dota munangta parwahom ma asa sudehi ta termasuk akan kota gabejol manaringgas merguru tu hata hanguluani tu Tuhan Yesus Kristus tamemehom ma tu anak kota asap akapuda nasib buku dabadiai doho puda darengan nasib peradaton nang budaya ni bangsota asa naing masudi Kristeni merbisuk ala dapotat bisuk sia Yesus Kristus. Amin. Martangyang mahita. Oleh ate mari ho Tuhan diajari horo hame sahulu marsi ajar Tuhan dia tunggak kagabi jol mana bisuk kami. Bisuk kami nang diakka luluan diakka mangatur ngulu ni jolma jala bisuk kami mengatasi kepersaiton nami bisuk kami pistar kami mengeluduyan langon nami doh mabaeni akan narikot ula-ula nami asa unang tadu kami unang ketinggalan kami Tuhan madadup pun akka bangso nasing pasu-pasu masalu bangso nami pangsu-pasu masalu ruasmi Tuhan asa unang awang nahurangan na sida dihapistaran dihabisukon do dihabuyon Asima roham pasikop tangyang nami onuluhay mariti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen.